Hari Minggu di sude ruas di Huriata, namar Minggu di Bagas Tabe. Selama hari Minggu di Sita sude dari Bagas Gerejaon. Adorang sota mulai perminggota martangyang mahita di Bagasar Rohat Tabe. Merede mahita siabukede nomor 10 ayat 1 dohot 2. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Mangasahod debata sai hamonangado ulahonota, ngot maho ale parhinaloan, tersunggul maahu di buha siang hari, pujiok kumaho di tonga-tonga ni akka bangso, ale Tuhan edehonok kumaho di tonga-tonga ni akka marga. Haleluya. Martangyang mahita, ale Tuhan debata, para siroha na sumurung, mauliate marohanami tuho, ala di jauho hami tupak kirimon, dihanguluan saleleng nilelengna. Sailehon matodim turohanami, asa margogo hami mangalo hisap-hisap ni rohanami. Jala asa hulului hami, akka na di banua gijangi. Pargogoi mahami, manualuhon saluhut, nanay mangabad hami tuha sonangan. Sa ipagada hapursyaon, pakirimon, doho pamopomon ni rohanami. Asa monang hami ro di ujungna, laho majalo tupali hami di jolom. Alanya anakmu, Tuhan Yesus, si pangulu hami. Amin.
Marede hita sia bukede nomor 220 ayat sada doho 2. Tatangihon ma patik ni debata di minggu palimahon dung Trinitatisom ima na dipatik paunopod doho lapatanna. Patik paunopod unang ho mamunu. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo mabahen sahit-sahit tunasa na mangulu. Ikon roha panguluho do rohatta di nasa na mangulu. Atong mangidogogo mahita sia tuhatta debata. Ale Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulahon na humbar tupatik mi. Amin. Marede hita sia bukede nomor 167 ayat sada 2. Nama
huriani tuhatta, di bagasan rohana hohom, tatopoti mado satta nagudangi, tuadopan ni debata, martangyang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo naso hatudosan, para si roha na sumurung, ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa nadangolon, rotu jolo ni habangsa habadiaon mi, manopoti jala mengangguk dosa nami. Masajot-jot huarsahi hami ho, marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pabahenan nami naroai, dang huhaholongi hami ho, sian nasa roha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa toddi nami, dohot nasa gugu nami, nang dongan nami, dang doso diri nami hubain hami. Dibahini tamado rimasanmu, jala umammu hami, tuhamatean saliling nililing nai. Alay nama porus mahami nuaing, tuasini roham nagudangi, mangido sian nasa rohanami, hasesan ni dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si Pangulo hami, dohot ala ni guarmu nabadiai, ale Tuhan, saya si maroham di hami, halak nadangolon, amin. Tabegema, hata baga-baga taringot tu hasesan ni dosa, satokido hutadikon ho, alai papungoku maho muse, marhite asini roha godang, tagad di parpiar ni muruku, hutabuniho bohiku satokin, maradopon ho, alai marhite-hite dengan bahasa asiaku ho, ninna Jehovah si paluaho, hasangapon madi debata na digijang. Amin. Amin. Marede hita siya bukede nomor 731 ayat 1 dohot 2. Oh
hata ni debata turpuk di minggu palimahon dung Trinitatisom. Natar surat di Hesekiel 2:2 ayat 1 sahak rodi 5. Tajahama secara responsoria. Jadi didok ibana ma tuahu. Ale anak ni jolma. O jakom mapatmu asa makatai yahu tuho. Dungi uju makatai ibana tuau, bongot matondi tu bagasan au, laos di pajongjong au di patu, gabe manangi au tu ibana, makatai dohot au. Dungi didok ibana matuahu. Ale anak ni jolma, ahu ma mersuruho tuhalak Israel. Tu bangso akan namangguturi dopak ahu. Nang nasida, nang opu nasida, sai marbalik do sianahu rasi rasa sadarion. Au matomon marsuru tu botu anak akan napir bohi, dohot natakang maroha. Jala dohonom namatu nasida, boti hatani Tuhan Jehovah. Ala yang gonasida, manang tangihononna manang dang. Ai bangso pangguturi do nasida. Gabe di boto nasida, naung adong panurirang sada. Di tonga-tonga nasida. Ima sahatna. Martua ma akan atumangihon hata ni debata. Jala nau peosa. Amin. Marede hita sia bukede nomor 720 ayat 1 dohot 4. Tahatiddakon maha porsiao tai songon nahina tiddakon idongata saha porsiao di sadok portibion rak mahita madok ahu porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumopalangit dohot tanoon ahu porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadai imana tinibuhon si Maria nagabe-gabean siya topi parbadia adorang sohabuhan ido tuhata natumau na bernit di pangumuman di silatus nama terpajal do ibadah di hau pilar silam na dua toru di tanum na mulak mangolu diari patuluhon nama naik ke surga laundu tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani
di sima ibana pamimang nagsobod kutanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au forsea di todi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akka na badia, dohot dia sesan ni dosa, dohot dia tai na mandok, mula mangulu sobot daging ni halak nang mate, dohot dia nguluan na sora suda. Amin. Sabi kay matiting di huriata di bagasan Mingguta Sadarion. Shalom madihita saluhuna. Selamat hari Minggu madihita sudir ruas ni huriata. Tabigemat titing di Mingguta Sadarion. Naperjulu. Goar ni Mingguta Sadarion ima minggu palimahon dung Trinitatis. Jala topik ni Mingguta ima borhat maho jala baritahon ma hatani Tuhani. Na berikutna permingguan dohot pertanyaan sektor. Marhite titingon pinabotohon ma permingguan napatupa di huriata ima 5 hali di ganup minggu dohot paunopon permingguan sekolah minggu ima pukul pitu berbahasa Indonesia, pukul sia ibadah anak sekolah minggu live streaming, pukul 10.30 bahasa Batak, remaja pukul 10.04, pukul 10.06 dohot pukul 10.30 bahasa Indonesia. Pembartusi ruas nanaeng persidohot tu permingguoni asa denggan ma pada dehon kupon pendaftaran sian bagas tabi. Jala ikon marsitutu dohita mengulahon protokol kesehatan. Akadak danak marumur ditoruni 10 tahun dang boi dohot marminggu di bagas garejata. Jala ruas nasoboi mangihutan acara permingguan sian YouTube, Facebook, tapake ma acara ibadah naung nisagihon ni aka situa sektor tabi. Di minggu nanaing roon, pertanyaan sektor tapatu pado di bagas gereja manang gedung serbaguna. Hobartusi pinangido ma haradeota laho madohoti pertanyaan jala di mingguan khusus di hari Kamis tapatu pado marhite virtual Zoom ala margatisoring may digaduk minggu. Jadwal masing-masing sektor tabereng maka amanginang di titik ng cetak. Na berikutna ruas nataba mulai minggu sadarion gabe ruas ni huriata ma ima keluarga ni amata Renol Kori Hutagalung inatai Resti Juniarti Boru Nenggolan Pidasian Huriah HKBP Sigotom Resort Tuka Distrik Sia Sibolga Tapanuli Tengah Nias. Alamat Jalan Bunga Terompet Perumahan Mayfire Block Vivaldi nomor 20 Sia masuk sektor 2A Horas Madinah Sida Jalarap ma kita memuji dohot pasangapot Tuhani marhite aka ulaun di huriat tahun. Nah berikut ruas Namoru dohot napida. Ruas napida mulai minggu sadarion nunga pida huria keluarga ni amata loider hutapea inata Maya Bolusi Hombing sian sektor 2B pindah tu gereja HKBP Pardomuan Nauli distrik 2 Sigidung. Paduahon Namoding. Nah di hari Kamis tanggal 1 Juli 2021 nunga marujung ngolu ruas ni hurianta ima amata Dr. Andus Pangasian Sinambela tutup umur 66 tahun 2 bulan
Nani Habaluhon ni Inanta Berlian FH Boru Nababan, alamat Jalan Pelamboyan Gang Bersama 1 9 Sian Sektor Pargodungan. Tatangnya koma angget tumibu tarapul keluarga na tininggalhon jala totong di pargugui Tuhan. Sermon Parhalado. Di hari Selasa tanggal 6 Juli 2021, patupaun ni Huriatama, Sermon Parhalado masuk pukul 10 siawib. Maringanan di gereja, Kobartusi pinangido matusude Parhalado, asareta madohoti sermoni. Parhalado nanaing pasahat tohonan situa dohot na purna bakti. Di hari Minggu sadarion tanggal 4 Juli 2021, patupaun ni Huriatama acara tutulu halak calo situa sian sektor onom gabe Parhalado partohonan ima calon situa Nelson Jiji Sagala, calon situa Yopi Roselina Boru Manurung, dohot napatuluhon calon situa Rudi Silitonga. Suang-songonima acara parborhaton amang situa Dr. Andus Ramli Lubis sian sektoronom. Laho mamongoti masa pensiun manang purna bakti. Hobartusi patupautado papungupelean paupaton di sude parmingguon. Dalata mandok mauliate di pakubasio nasida saliling 24 tahun di huriat tahun. Pertukaran parjamita. Di hari Minggu Nanangro tanggal 10 Juli 2021 di Patupa HKBP Distrik 10 Medan Aceh do pertukaran parjamita jala di huriat tahun di Patupa do parmingguan pukul 10.30 do di pukul 10.06 wib jala papungupelian paupatot do hita di sude parmingguan iman Allaho manupahi anggaran HKBP Distrik 10 Medan Aceh tahun 2021. Jala borhat pangulan naguktik kini huriata ima padita manapar M Panjaitan STHMM tu gereja HKBP Kabanjahe. Pendeta R Buang Manalu STHMM tu gereja HKBP Helvetia Sada, maaf. Pendeta MS Pasaribu STH tu gereja HKBP Kuala Bekala. Pendeta HW Siburian STH tu gereja HKBP Simalingkar. Bibel Pro NB Silaban tu gereja persiapan resort HKBP Medan Krio. Dohot Diakones R Sinaga Esos tu gereja HKBP Perum Putri Deli Resort Medan Johor. Tatangnya koma anggia totong diramoti tuhata di pakubasyon nasida di bagasan hahipason. Pasahat pangurupion turuas nahona bencana alam. Di minggu sadarion di Patupa Huriata do di parmingguan pukul 7 nakin acara lahu pasahaton pangurupion nasian Parhalado do ruas ni Huriata ima tudongata nahona alugu haba-haba bagas nasida na di hari Senin 20 Juni 2021. Ima keluarga Asiman Juntak Boru Sitohang sian sektor Sadabi. Dohot keluarga S Hutagaul situa LR Boru Samosir. F Sipahutar Boru Manulang. A Tambunan K Boru Sianipar. Nyonya Manulang Boru Limbong. Dohot napalimahon Nyonya Manalu Boru Simanungkalit sian sektor Pitu. Jala tabuan matotong ditangyangta anggiat di pasu-pasu Tuhan parnguluan nasida. Parhepengon. Taidama di laporan keuangan angka pilihan bulanan perpuluhan dohon angka hamuliateon di angka naso masuk dope di titing sadarion di hari Minggu
naneng Roma dititikon. Mauliate mah di sudi ruas napasahaton pelian bulanan dohot ha mauliateon. Perpuluhan dohot partisipasi tu aka ulaun huria lam ditabet tuhat tama pasu-pasu di hita saluhutna. Ido sahatna martanyang mahita. Ale Tuhan debata Jehovah pardenggan basa jala para siroha na sumurung. Mauliate ma disombahon rohanami tua rupanmu di bagasan sadarion. Allahu pakilalahon rohanami di saminggu nang lewat totong dohami di ramotiho di pasu-pasu ho hami saluhutna. Borhat hamid tu bagas coromon di bagasan hahipason lahu pajupang dohotto. Lasongoni mali Tuhan di bagasan minggu sadarion dohot na naeng si pamasaon nami ko masaluhutna na mamasu-masui na mangaramuti hami saluhutna li Tuhan. Anggiat di bagasan pangaramotiomu hami dapat tami di bagasan hahipason ni pardagingon hahipason ni partodyon nami di tonga-tonga ni akan masa panahit di liat portibion COVID 2010 sia. Ajari hami Tuhan lahu menguruti ngulu-ngulu namion asa makorholas ni rohai di tonga-tonga ni keluarga nami ganup masing-masing di ruasmu. Tuhan di bata Jehovah nunga hubigi hami titing ima di keluarga ni akadongan nami na hagugutan na sida alan alugo bolas ali Tuhan totong maho na mamasu-masu na sida na mga lehon lebas ni roha Tuhan asa tetap memuji pasangan poko na sida molo tumpe adong di pasahat huriam marhite-hite parhalado doh ruasmu taulas ni roha mayali Tuhan di nasida songoni male Tuhan di bata amanami na habang sa di banua gijang nunga hubigi hami titing di bagasa sadarion na li Tuhan. Ima di amang situa Dr. Andus Ramli Lubis nong masohot na sida sian hasituaon nong diguari hami na sida purna bakti. Ali Tuhan anggo pararat baritam nauli datu na masohot na sida. Alai di akaulaw ni huriam sianido na sida masohot totong ma ramoti ngulu nasida rakdo keluarga yang akun nasida pasu-pasu nasida saluhu nali Tuhan asa marlas ni roha nasida lo mamuji pasanga poko tua kapartikian na nang roh songoni mali Tuhan di bata Jehovah dia kadongan nami na naing ujak situa di bagas sadarion amang calo situa Nelson Jeffrey Jimmy Sagala na padua hon situa Yopi Roselina Purnama Manurung dohot situa Rudi Silitonga ST. Hali Tuhan ajari nasida laho mengula di huriami asa totong di bagasan lasni roha pasu-pasu nasida dohot keluarga le Tuhan asa sifar sidohot nang keluarga nasida lahu makubasi amanami inanami naung lahu diojakon situa di bagasa sadarion bagasa dami na sida dohot tami akaparhalado asabuhi hami sadalan ali Tuhan lahu mangulahon hatami di huriam HKBP Tajuk Sari songoni mali Tuhan di bata Jehovah nang angka pangula naguktiki dinalahobor hat na sida di minggu naro pertukaran perjami tahun di distrik 10 homale Tuhan di bata Jehovah na mga lehon jala na mamasu-masu na sida aka di pardalanan ang giatong tulus sa luho na li Tuhan di akaulaw na sida mulak na sida mo se tuhuriaon di bagasan hahipason songoni mali Tuhan di bata amanami nang di bagasan sadarion naing calon nami ma baritam na uli marhite-hite na posom paditaresot nami totong mahuli Tuhan na mamasu-masu amang panditaresot di bagasat tikion songoni ng keluarga pasu-pasu hami saluhu na li Tuhan parhaladom ng ruasmu na ubigi sa hatami ato nga li Tuhan di bata Jehovah jalo mahami
di bagasan guarnya anak Yesus Kristus Tuhan nami mauliate ma diho. Amin. Marede mahita sia bukede nomor 720 sia ayat sada dohot udutna uhuk mata papungu pilihan sada A dohot sada B. Jesus Kristus Dameni de batana sumurung sian saluhut na roha
Ima mangaramoti ate-ate do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriani Tuhata di hamua kamanami dohotina nami songsoniaka na posubulung ni huriani Tuhata. Hatani debata turpuk jamita di mingguta sadarion tersurat di Evangelium Markus biduonom mamuka sian ayat onom B satu ayat 10 tolu alai hujahama muse manang hujahama sian ayat sada biduonom ayat sada satu ayat 10 tolu sonoma hatana honalea Tuhan Yesus di huta Nazaret. Jadi hehe maibana siani lau tuhuta hagodanganna jala diihuton akka sisian nama ibana. Jadi jumpa hari Sabat di Pukama mengajari di perguruan. Jadi longang ma rohani na torop na ubegesa. Akanin nama sia dia doi tu ibana. Jala hapis tara dia doi na nilehon tu ibana. Ai ulaun hagogood do hape pinatupan ni tanganna. Da ibana tu kangi. Tubuh ni si Mariei, hahan ni si Jakobus, si Joses, si Judas, doho si Simon. Da dilabung ta aka ibotona. Jadi targasi manasida mida ibana. Alai ni na Jesus mamadok nasida. Tung naso marsangap do panurirang yang ko diluat hagodanganna. Dia kadonganna sabutuha doho di bagasna. Jadi dang tarpatu pasa di si ulaun hagogoon. Dukon ni na niapehonna tanganna tu otik halak na hacitan. Lau pamalupon nasida. Gabelogang marohana ala soporsia nasida. Laos diliati maakahuta dina saluati mangajari. Dungi dijoma na 12 jumonok. Dipukka mamarsuru nasida mardua-dua. Dilehom matu nasida waso mamaksa akatoddi nahodar. Jala diorai ma bonan nasida manang aha tutonga dalan. Manang roti, manang hajut, manang hepeng di hohospe, daholan tukot. Alai denggado marsipatu kamu jaladang jadi pakai muna baju-baju dua ninna. Laos didok do tunasida. Ia dung dibongoti hamu jabu, disima hamu mian, paima borhat muse. Molo adong isini huta nasoolo majakon hamu, jaladang ditangion hatamu, tadi ko kamu may. Laos pirpirhon hamuma nang orbuk na lohot di tok muna, bahen panidangion tunasida. Jadi borhat manasida marjamita madokon baubahon roha. Jala torop do sibolis di babali nasida lan nahacitan dimiahi gabi malum dibahen. Ido anggo sahatna. Hurian itu hata dihamua kamanami dohot inanami dihita saluhutna. Sada sikap manang sahit nasahat tusonari saya adong dope sasitong na ikon si pasidingo duisian parunguluata. Jala adongi mulai na tinoppa portibion nenga adong sikapi. Ape dang uli dang denggan. Makorhon aka hamaolodo dingolu si ganupari. Ima sikap sentimen. Sikap sentimen molotaida sian kamus besar bahasa Indonesia itu adalah sikap perasaan yang berlebih-lebihan, yang mernida hal yang negatif, gabe negatif nuna tubuh di dirina.
bersikap dan mungkin ni dak tohoi nina perasaan na do dibain, asumsi na do dibain, dan dibain sian pola berpikir secara realistis menang logika dibain nasida. Jojo de Jepang di parangulua siganupari sikap sentimen dan mungkin ni songoni wai tak tikosi tak tutui pargabus di era sotinad da ibana era sobinoto ibana ise dilebih-lebihkan hape sasitong na boido talakon sesuatu hal muncul sian nauli akan nadinggan. Kalau tidak di bagasa terpukton ditiki Yesus bongok tu hutana nian sasitong na malotadokon ngatar berita-berita ni Yesus di sekitar huta Yerusalem di luar Israel ngatar berita sasitong na akapakobasion ni Yesus na luar biasa. Sasitong na parhutai iko bangga niyan. Hutan Nazaret iko bangga do. Adong anak ni hutai na memang boy mabuan sada hal na baru bahkan berpengaruh di paranguluan siganupari. Malu taida dakolat ditiki di hutan Nazaret Yesus tarberita laho patupahon pamalupon mabain halongangan mana muzizat. Cukup terkenal manang tadokon cukup terberita do berita ni Yesus. Bangga manian sahutai. Alai di bagasa turbuk tahun taida justru berbanding terbalik na terjadi. Dang dijakon nasida Yesus atik pe adong sikap na maranasida songona mantap do jamita ni Yesus on ninna. Alartiki dari sahabat ibu kaimana mengajari di perguruan longang akan natorok mabege alai di danasida ala di pereng latar belakang ni Yesus natorasna si Yusuf dohot si Maria dohot akahanggina ima tukang kayu madokon tak patut ibana madokon ni secara latar belakang kondisi kehidupan dak tikosi taksi tangi hono ni mana di si. Taksi bege ho ni mana di si bege ho ni mana di si. Kondisi memunculkan sikap sentimen apalagi di kalangan ni aka malim si boto surat dot akli tahu aka parise. Ala di ida do keberadaan ni Yesus dan menguntungkan di keberadaan nasida. HP berita Nabi Nuan ni Yesus Kristus tutonga-tonga ni hutan Nazaret ala memang Yesus mabuan misi ni debata ima berita lasni roha berita haluaun Yesus sebagai Mesias akan melakukan sebuah keselamatan kegiatan yang luar biasa naso Jepang di Portibion. Ngolo dohonon nota dangadong na masalai na pinatupan ni Yesus di sini. Justru menguntungkan mereka. Justru menguntungkan nasida. Molo dicakon Yesus. Molo dicakon pangajarion ni Yesus. Ima taringo tuharajaon ni debata. Ala Yesus marbarita nauli bukan hal-hal yang lain yang disampaikannya. Alai taringo tu harajaon ni debata. Jalan memang diri nasa diri do. Hapataran ni harajaon ni debata. Alai dibain aka na bersentimenido sada sikap di patubuhon sada isu da nyon tatad da doibana da ibana tukangi tubuh ni si Maria hahan ni si Jakobus si Joses si Judas doho si Simon hape gabe holan alani i gabe dang taruli akalas ni roha taruli pasu-pasu akan natorop gabe mangihuton sikap sentimento akan natoropi
alai dang masoho Yesus di patupa do pangajario di patupa do pangajario itu nasida tetap fokus tetap patupahon bahwa misi harus berjalan, bahwa misi Kristus itu iko sahat do tumanangisi penadong di portibion ima harajaon ni di bata di jakon ganup jolma di portibion amo kamanami do tinanami marhite turpukom memang malotadokon sangat indah sekali memulai sesuatu itu dari rumah. Sangat indah sekali memulai sesuatu hal yang positif itu siat tongama di bagas tabe manang siak kutat tabe manang siat luat tabe. Ido saya ada motivasi na di patupa di Yesus. Tarhonado pe mana lau tuluat nadau ape hutana sadiri dang di pature. Makanya tadokon mari kita mulai dari rumah kita yang terbaik. Akan adenggan nauli iko siatongan di bagas tabe do ta mulai. Daki kosia dulu nata patupa. Banggalah kita melakukan sesuatu hal dari rumah kita masing-masing. Jala ido na pinatupan ni Yesus dari hutana sendiri. Hidup baik namang molo wingo tiki mo sa setongna unang madipelihara. Unang madipelihara. Nang niam memang percakapan-percakapan unik doon. Alay boy do siya kita sendiri mabatu pabuahon keburukan. Manang manotado mau cukup malo keburukan pe. Alay dak keburukan sa setongna. Hidup bahin dami maul terbangkitkan. Alay tuani ma adong maing di bahin pemerintah otonomi Danau Toba alatikis di luar Parseraha kai melayani adong do ungkapan undang umpaka mandokon ai mada malolai batu tu samosiron dak tebu maran nisi songonon otusoninna gabe hal-hal negatif do dipatuduho dibicarakan jadi dak songon na di Bali ninna hape dak ya berkontribusi dak kiai banam pasah mangalehon wado asa maju sonari dong di patupa songonon adong ma investor rotu daerah lingkaran di Danau Toba bah gabinasida man mangarajai kita ninna muse ala ni tado kenamang do tinang kalau kita memulai molo soboi tapature setidaknya jangan kita burukkan. Unang tebuan berita narwa molarong penarwa di sidak si pabotohono itu luar. Dak si pabotohono ni. Alani dai dari bagasa turpukton ketika Yesus ditolak, ditiki dang dijakon Yesus berita di Yesus dang dijalo huta di Nazaret dang mundur Yesus ido bahen marhite turpukton dijauhkan na 10 duai. Dibuka marsuru nasida laho maberitahon berita ni Yesus berita ni harajau ni debata mereka diberikan juga misi memberitakan berita sukacita guruna Yesus Kristus nunga mengajari nunga dipatol khas akka berita di pasahat alani di leoma tu sisian namuse alamo lo tadokon hutan Nazaret do na dikelilingi, na dialiangi, na dilalaton akasisian na disuruh ni Yesus. Mar dua-dua halak nasida. Dang lau dau siani tong do di hutanai nasida. Mar barita taringo tu harajau ni debata. Disuruh nasida. Laho pasahaton berita naulii. Memang molo taida idealnya ketika seseorang disuruh tentu dia harus dibekalin secara bentuk fisik doh bekal malotadokon bentuk secara bahan yang perlu dibeban nasida ale di bagasa turpuko di babotohon Yesus mengubah paradigma nasida Yesus mengubah cara berpikir mereka ditiki disuruh nasida adong sebuah bahwa kehidupan yang umum
Laho masahaton barita nauli akan diubah pikirnya. Molo cara pandangna fokus di sada A, ale Yesus mengatakan dikon fokusnya di tonga-tonga ningulu ni Yesus. Di diri ni Yesus tuh. Fokus utama bukan di paradigma nasida, bukan di cara berpikir nasida. Lahom batu luson ulaun ni Tuhani. Laho mangulahon parsuruan ni Tuhani. Bukan di situ konsentrasi mereka. Hidup baik di bagasa turpukor di dokon. Ditiku disuruh jala di orai ma bono nasida. Manang aha tu tonga dalan, manang roti, manang hajut, manang hepeng di hohos pe. Dahola tukot alai denggad do marsipatu hamu. Jaladang jadi pakiamuna baju-baju ninna. Ini dibohali nasida dalam hal cara berpikir. Asa songo cara berpikir ni debata, cara berpikir ni Tuhan Yesus Kristus manasida. Ima marpos ni roha. Ala target manang tadokon tujuan utama nasida marhamu baun. Ada perubahan. Di Molotaida di ayat 12 ada 10 tujuan nasida mar pasahaton barita ni harajaun ni bata adong hamubaon. Makanya dikatakan nama bahan yang paling banyak mempengaruhi hidup kita untuk berubah dan bertobat dari unsur manakah? Amang do tinang gudang ngasih dia do baik kita mubah. Adong do halak mubah rohana dirina. Walan ala ni tadok mojo ada maunya. Mubah mana? Dang be dang ulu biau mangulahuni. Ala holong rohaku tuho ninna. Adong do halak mubah. Saya tidak akan melakukan ulauni be. Karena saya mencintaimu, ninna sahalak doli-doli. Tu anak boru. Denggam maniani, denggam mai. Meladong perubahan karena ada faktor parhamaranggio manakon faktor relasi manang hubungan emosional. Alai omuli do HP molo mubah kita ala nihatan itu hatta. Itu akan menjadi indah sekali dan menjadi kokoh, kuat sekali. Pertobatan itu kita temukan dalam hidup kita ketika kita mempergumulkan hatan itu hata. Apalagi mau tadokon, ulu diskusi manang sharing, amang, waduh, akada dan aku dang ulu bumba benasida, dang berubah benasida, baharu amang inang udokon, dung masa pandemi kon. Holan handphone ina mana tiup-tiup nasida. Online nina nasida. Halai di kamar do nasida. So binoto nina adong maka holso ne baru. Kalaupun mereka berubah, memang harus kita berikan motivasi na mengubah nasida. Alai hatani de batape ikon tapasahat do asam mubah. Sonido na taida di bagasa trupukon ala memang sisian ni Tuhan Yesus Kristus membawa sebuah target, sebuah visi misi, yaitu membuat perubahan harajau ne debata, mengubah mereka yang sebelumnya fokus kepada kehidupan fana, lain-lain, lebih fokus tu Tuhan Yesus Kristus yang membawa keselamatan pada dirinya sendiri, di diri ni Yesus Kristus Jala didokon laos didok tunasida ia dung dibongoti hamu majabu disima hamumian pai maborkat muse moladong isini hutan nasolo majako kamu jaladang ditangion hatamu tadi ko kamu mai laos pir ho kamu manang orbuk nalohot ditok muna bahai panidangio tunasida. Mo kamanami do tinanami turpuk ton. Ada sebuah tradisi di Harang Yahudi.
dalam hal partamue, molo dang di calon nasida, biasanya mereka akan bersihkan kaki mereka. Hidup bain adong di jolo di jabu nasida adong tempat pencucian kaki. Asa unang dohot aka debu itu manang tadi pamana nasida, hal-hal yang jahat mana hal yang buruk bongot tu jabu nasida. Di bagasa trupukon diangkat Yesus tradisi imuse di pangatusionna untuk akasisian naik, supaya tinggal kehidupan yang jahat yang dibawa adalah hasil buah pertobatan. Napa duahon dipasahat di si asa nasida sebagai saksi bahwa penolakan itu dinaro Kristus mana tadokon di masa penghakiman. Iduna di pabotohon di bagasa trupukon taringot tu masa yang akan datang future-nya. Ekskatologina gabe siti dangi ditiki pasahaton berita nauli aledang marhamu baon. Oma nataida nama ce arga nata di bagasa trupukton molo dijakok kita nama jakon Kristus Yesus do perubahan itu. Alani di bagasa dia mau kamanami dohotina nami ido di bagasa trupukon nama carga parsuruan ni Tuhani. Waduh, ketika kita diberikan sebuah tanggung jawab dan persoalan malotadokon nobel kataringo tu pembekalan. Nah taida alai ditiki disuruh parsuruan ini. Odon na marga berarti kita dipercayakan oleh Tuhan. Haci dua mang do tinang molo so dihapersiai be kita. Sotung bangga kita dang adong ulaut ta. Ai sodong biasa do ninna. Ketika kita tidak ditugaskan melaksanakan sebuah tugas umaci doi hola manoton. Ale molo dileho tihtihuita sada ulaon ada sebuah kebanggaan apalagi molo marparbui berhasil. Itu akan menciptakan semangat hidup. Ngolong mana sih detik kiarong masuk ulaun. Ale ngai pinasa homang ulaun noda. Apa si adang di leon ulaun ni. Menek dorohanai molo memang diboto do kondisi. Alani parsuruan itu penting. Amang do tinang di bagasa trupuko 12 sisian itu hata Yesus Kristus do disuruh. Alai ditiki Yesus nang naik tu gija tu banua gijang di do imana do lau mahamu baritahu kamu ma barita nauli tu lihat pertibion di hamuma tu bagasan kuar ne debata ama anak do tod di perbadia. Itu adalah amanat agung ni akka halak na porsia. Lapatanna Tuhan mempercayakan kita mabuan berita nauli marhite parangeta, marhite pabahenata, marhite ulauta, marhite akka pakobasyota ganup taingo ma berita nauli dui. Karena pada diri kita kerajaan Allah kita bawa, kita pikul. Tatuhu do harajaun ni debata molo di do kita adalah sebagai pewaris kerajaan Allah, maka di dalam diri kita kerajaan Allah itu ada, maka kita juga memberitahu berita ni Tuhan ni. Allah ni do taruh nak ini aktivitas hidup kita menunjukkan harajaun ni debata. Allah ni sotong dang ditada natorot harajaun ni debata. Allah saya tapatupa fokus terhadap diri tak fokus tu debata. Memang dinamis do kehidupan. Alai monotadokon didirita harajaun di debata patardu. Ima nataida marhite turpukon di hamu dongan di bagasa sadarion tapatupa do paborhaton purna bakti
tunaposon itu hata amang si tua Ramli Lubis dot keluarga. Purna bakti sian pakobasion secara administratif di Hurion. Masuk mana sida hobar tu aturan peraturan Huria 5 tahun mas secara administratif. Alai parbarita nauli dohamu. Tohonani lohok do di bagasan ngulumuna. Nampe secara non formal tong doi kembar barita nauli ham. Huboto kami jalawida rodo tim munasian BPM Badan Pengurus Marturia, Badan Pelayanan Marturia Distrik. Saya hubereng naken wida heran nautada kamat tado inaton. Oh, sian Badan Pengurus Pelayanan Marturia Distrik 10 Medan Aceh. Tetaplah amang aktif di situ. Melayanin marbarita nauli di tonga-tonga di distrikon, bahkan keluar di distrik Kope. Selagi masih diberikan Tuhan waktu, selagi diberikan Tuhan kesehatan, lakukan amang marbarita nauli hamu. Sungguh indah, sangat luar biasa. Posro hamuna pasikopon ni debatado sudia kapak kawesyo muna songon di bagasa sadarion. Jala dohono muna ma songon nani dok ni Tuhani di Hurion secara administratif panidangyo muna omma di dok kamu di Lukas 10 ayat 10. Songoni donang hamu molo dong diulahamu saluhut nani dokon nai tuhamu doko kamu ma naposo nasohasia dohami itap ulaon napatu do hu ulahami ima hati dako kamang ima tiup amang setelah 20 tahun lebih amang markobasi ulaud di tonga-tonga ni Hurion disuruh Tuhani hamu dipercayakan Tuhani hamu dengan dinamika na jupang muna di pakobasion di tonga-tonga ni Hurion nunga diulau kamu hatani Tuhani hata paujung di dok hamuma di bagasa sadarion naposo naso hasiat dohami itap ulau napatu do hula hami Tuhan debatado pasikopon pakobasyo munai di bagasan hai paso mahamu amang do tinang makubasi doang sonia ke keluarga nangpe hari Selasa dangbe rap do tami hamu marsermon inama di bagasa sadarion masih yol dohami nian alipa jupang do kita toktong di son ala pelayan ni Hurion dohamu di bidang marturia ala dong do tim doa amang do salah satu anggota tim doa dan pelayannya ala ni semangat tetap amang melayani Tuhan di hamuna tolu amanami dohot inanami nanaing majalo tohonan hasit tuaon di Hurian itu hatta HKBP Tanjung Sarion tohonan hasit tuaon jabatan yang amang terima bukan dari dunia ini tapi jabatan yang amang terima dan inang terima dari Tuhan dari harajaon ni debata di pasahat Tuhan. Tutu dipilih tamu gabe calo situa marsar mahamu rap do tani adong do dinamika Jepang muna adong do mabai kamu bah na songon dia do bah songono do narohamuna alai ingot tamu ma itu adalah awal daripada semua dinamika pelayanan songo jamitaon didok tuhamu fokus dohamu tu debata nama melihara hidup kalian nama ngaramoti pakobasyo muna di tonga-tonga ni Hurion fokus dohamu di parsuruan ni debata ala di bagasa sadarion lehonon ni debata ma tohona tohamu jala ima parsuruan ni debata tohamu untuk mabaritahon berita taringo tuhara jaun ni debata dada holan namang ulaon nama rakedah mo di son
papungu pilihan. Ale molo Jepang muna do, di tonga-tonga ni huria apalagi di sektor muna. Waduh hamu sebagai si partangiang. Si partangiang do hita parhalado amang do tinang. Si partangiang pangodianon, mangodihon ruas ni huria ni Tuhani. Molo marsait ruas ni huria ni Tuhani. Langkah awal yang amang dan inang lakukan adalah doa. Molo marukil nasida dia ke kehidupan sehari-hari, kehidupan sosial, budaya, politik dan ekonomi, marukil nasida di si tangiang do parjolo pakowesyo muna. Si pangodianon ala molo jabatan na jalo sia Tuhani dileho Tuhani do wawenang mangodihon ruasi tu Tuhani alanido nataro nakini ikut tu debatado hamu fokus puido pikiran muna wado hami sanggup do hami songod dia do hami Tuhan akan menyempurnakan pelayanan amang dan inang yang amang lakukan inilah aku suruhlah aku on ma'au ali Tuhan suruh ma'au. Hobasi hamu maulaun ni Tuhani. Las marohamuna. Ingot tamu ma dak kurangak kamu dinama kobasi ulaun ni Tuhani. Bahkan jalom muna do hasikopan di luar ni akka pamikiran muna. Tuhan ma na mangalehon tuhamu hakaha guguon do habisuhon makobasi ulau ni sudena. Dan kepada keluarga amang dan inang, mereka yang menerima tohonan hari ini secara pribadi, tetapi secara keluarga, Tuhan mempredikatkan amang dan inang sebagai parhalado, parhubas di tonga-tonga ni hurion. Alani sitiruop dohamu di tonga-tonga ni kehidupan sehari-hari. Keluarga parhalado harus menjadi tiruan dalam pembicaraan, dalam sikap, dalam perbuatan. Ikut teladan harus menjadi si tiruan. Posro hamuna ulaun ni Tuhani do nani ulahamu jala debatado napasikopo ni sudena. Asal ma radehamu makubasi marhiti keluarga, marhiti amang do tinang nama jalo tohonan di bagasa sadarion. Hamudongan sahuria napungu di bagas joroon noain jong do di tonga-tongata ima amata situa dot randus ramli lubis dohot keluarga nunga digohit tiki pangulau nasida di huriata alani tamado pasahatot tahamoletiaun nirohata tuhata nama dongani jala margoguihon huhut napatawon nasida salelengon mangulahon hapar haladooni akubni unedo pasahatot tamoleate nang tunasida naung makalojahon jala makarosoton mangulahon ulaun di huriata alani pabor hatot tamanasida nuaing lau pensiun manang purna bakti hamu dongan nami situa dotrandus ramli lubis obar tu aturan doho peraturan ni HKBP nunga digohi hamu pajon nasahat tu hamu marhobas di huriai nama dok moleate do huriau tutuhata na patawon hamu marhobas hobar tu tohonan nasahat tu hamu nunga digohi hamu pangolium muna marhiti pakubasion tohonan situa di pasahat hamudo na pinangido ni hata ni tuhata nama dok sahat ula tohonami
natamado hamalation ni huriata siala pangulamuna nasalelingon di tuhata anggiat parbue ni nahinabosam muna nasalelingon di jolo ni tuhata gabe pelean na khusus jala mabuan pasu-pasu tu hagagadda ni naporsia dohot hatotogu ni haporsiaun diaka na hinahubasanna alani jongjong mahita sahuriaon martangiang tutuhata jongjong mahita martangiang mahita ale debatanami naggok asi dohot holong ni roha rodo hami tuadu pammu lau pasahaton hamalation ni rohanami siala pangurupionmu di naposomon saliling di pararho makubasi huriam nunga sahat diula ulaun hasituaun napinasami saibay ma ramos parbue ni pakobasyon nasida di ruas ni huriam tuhanguluan saliling na nang naposompe say asima roham ramoti manasida lam ramoti manasida dung mamuka pensiun sian pakobasyon na songon sahalak situa molo tung di jalo pensiun sian hasituaun say ramoti jala patuguma pos ni rohan nasida tuho palas marohan nasida toktong pahipas ma pamatang na laho madai hinauli di tiki pensiun songon jol mana marpakilalan marroha jalan na martod di hobar tulomon ni roham tugu jala ramoti manasida diaka ari-ari ni hatu-hatuna asa toktong manaili tuho aisya kodo haroroan ni hadameon las dot sonang ni roha di bagasan tod di perbadia pasu-pasu manang keluarga dohot si solok nasida asarap mangulupun jala makamalatihon pasu-pasu najinalo nasida siako akub ni marpamuati maroham dinasa hagalion dohot hahurangan ni dongan namion dinasa pangulaon do pakobasyon na naselaon sesamai alani holong ni roham pinuji maho ali Tuhan Yesus rodi saliling leling na amen hundul mahita sonari tabegima surat ketetapan pensiun situa najinahaon ni amang sekretaris kuria Surat keputusan pensiun penatua nomor 36-R26-R26-7-2021. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Tanjung Sari Medan berkedudukan di Tanjung Sari Medan menimbang perlunya melaksanakan ketentuan yang terdapat di dalam aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen ketiga tentang masa pensiun penatua HKBP. Mengingat aturan peraturan HKBP 2002 amandemen ketiga bab 11 pasal 17 tentang pelayanan HKBP memperhatikan umur yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun pada tanggal 8 Juli 2021. Memutuskan dan menetapkan nama Sintua Doktorandus Ramli Lubis, tempat tanggal lahir Kutacane 8 Juli 1957, ditabis menjadi penatua di HKBP Banda Aceh pada hari Minggu 3 November 1995. Aktif menjadi penatua di HKBP Tanjung Sari pada tanggal 3 Agustus 1997. Pensiun terhitung sejak tanggal 4 Juli 2021 karena usia telah mencapai 65 tahun. Lama pengabdian 24 tahun. Atas pengabdian dan pelayanannya selama melaksanakan tugas sebagai penatua di HKBP Tanjung Sari, kami sampaikan terima kasih ditetapkan di Tanjung Sari pada tanggal 4 Juli 2021
Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta HKBP Resort Tanjung Sari, ditandatangani dan distempel Pendeta Manapar Manahara Panjaitan STH MM. Petikan disampaikan kepada yang bersangkutan, tembusan kepada Majelis Perbendaharaan, Sekretaris Jemaat, Bendahara Jemaat, dan Badan Audit Jemaat. Demikian pembacaan surat keputusan. Terima kasih. Nunga dibagi hamu taringo tu surat ketetapan pensiun muna sian hasituaun di Huria HKBP Tanjung Sarion. Atong hamalation hamuma tutu hata perdengan basai sian nasaro hamuna. Alena poso ni debata situa dotrandus ramli lubis mardongan pos ni rohani debata ama dot anakna Tuhan Yesus Kristus dotot di porbadia hupa berhat hami mahamu lau pensiun sian situa di pasu-pasu tuhata Yesus Raja ni huriaima pakobisyo muna nasalelingon jala diramoti mahamu diaka ari-ari ningolumuna jala diparohai mahamu madai hinauli ni tiki pensiun diaka ari-ari sidana muna dope tutiki naroon. Amin. Hu pangidohami ma fungsionaris lao pasahaton cendramata tu amang situa na pensiun. Mulai hati mari kita, shalom. Jadi sebelum kami menyampaikan cenderamata kepada keluarga Mang Lubis dan Inang, secara berikan saya akan waktu menyampaikan permohonan maaf pada hari Minggu lalu ketika pemberian cenderamata kepada Amang almarhum Sintua Siadari, ada kesalahan atau miskoordinasi dari kami. Jadi dengan ini itu semata-mata kelalaian kami pribadi, kami mohon maaf dan kami akan perbaiki. Jadi Bu Tima untuk konfirmasi dan kepada Amang Lubis dan Inang, kami sampaikan terima kasih Amang atas pelayanannya selama 24 tahun di gereja kita ini. Luar biasa yang Amang sudah torehkan dalam pelayanan ini. Dan juga kepada Inang yang mendukung selalu pelayanan Amang dan juga keluarga besar yang selalu mendukung pelayanan Amang. Seperti yang kami ketahui bahwa pelayanan Amang tidak akan berakhir pada hari ini dan kami juga mengetahui bahwa di luar sana banyak pelayanan Amang sampai saat ini dan Amang tetap sehat. Kami berdoakan tetap melayani. Jadi imajo hatanami Amang sehat-sehat matu juloni hari Amang, Inang dan seluruh keluarga dan kita semua ya. Dan kami sampaikan cenderamata ini, semoga ini membuat Amang Inang semakin sehat sebagai bentuk penghargaan kepada keluarga Amang Lubis dan Inang ya. Bu Tima, mulai hati. Mari demaita sian buku di nomor 60 maya sada laos budulma amanami do inanami. Oh
termasuk mamusai hita tu ibadah pasahato tohonan hasituaun tutolu dongan di bagasa tikion maridi mahita sian buku nomor 156 ayat 4 laos Roma 7 nanaing majalo tohonan hasituaun. Hamu akadongan sahuria sadarion patupaon ni huriata do marhite na posona pasaton. Tetapi upasatami ma tu padita fungsional. Hamu amanami do inanami di bagasan partikianon patu pautama di napasahaton tohonan hasituaun tu tolu halak naneng perhalado di huriata hakabipi tajuk sarion akoma guarni nasida na berjolo amang situa Nelson Jerpis Jimmy Sagala na berduahon inang situa Yofi Roselna Purnama Manurung na batuluhon amang situa Selitonga ST sian sektor onom. Nunga jongjong nuaing nasida dison nata pilit bain situa di tonga-tongata. Naing pangidoon nasida ma pasu-pasu siatu hatai asa margugun nasida mangulahon ulaun nasida. Atong tabigima jolo pangaripunan ni ulaun ni situa. Na parjolo pangulani huria do nasida mamata-matahon dongan akan pinasahat tu nasida dohot mangaramoti parangin nasida melodi boto nasida na hurang ture parangini manang ise ikon picango do nasidai manang pabuon nasida tu guru dohot tu padita asa di pature na paduahon maddadas dongata tu parmingguan dohok manakasi alana ubahen nasoro napatuluhon maddadas anak burut sekolah asa odop ro napaupaton manikir akan namar sahid jala paturehon narikot tunasida dohok na tarpatu pasa alai narumikot paingoton hatani debata tunasida dohot tu mangihosa napalimahon mangapuli akan namarsak paturehon akan nadangol doho napugos napaonopon mangapuli akka sipelebegu akka parugamo na asing dohot akan nalilu asa dohot marsaulihon hanguluan na pinatupan ni Tuhan Yesus na papituhon mangurupi paturehon akka guguan dohot ulaun narikot tu harajau ni debata. Songonima dinama jaha ulaun hasituaun botima. Ope hamuna hinalongan naing takas botoon nami burjini rohamuna mangaroduti ulaun hasituauni di bahini alusia hamuma na husukunon
na parjolo na olo do hamu mamarangehom parange natama di jolo ni debata do di jolo ni jolma. Dua, na olo do hamu majalo ulaon hasituaon songon naung di pajojor odeng tu hamu na patuluhon na olo do hamu mangaradoti sude sian nasa roha do sian nasa gogomuna hobar tu hata ni debata molo naung sadaro hamuna mangoloi jala marpadaton sudenai di jolo ni debata do di jolo ni dongan sahurion dok hamuma alus muna. Tong Roma. Ale Yofi Rosalin Purnama Manurung Upasaha matuhamu tohonan situa di HKBP Tanjung Sari Resort Tanjung Sari di bagasan goar ni debata ama anak dohotod di Perbadia. Amin. Atong calo hamuma pasu-pasu ni tuhata pabua hot ni padamuna jala pabua na olo hamu mangulahon ni debata rap dohot tami. Sai di parrohai Tuhan debata aman ni Tuhan Yesus Kristus marhite-hite tod di porbadia makubur juhon si ulamuna na pinasahat Tuhamu sadarion asa marsanga debata di tonga-tongani huriana. Amin. Ale Nelson Jerpis Jimmy Sagala Upasaha ma tuhamu tohonan situa di HKBP Tanjung Sari, Resort Tanjung Sari, di bagasan goar ni debata ama, anak dohotod di Perbadia. Amin. Atong jalo hamuma pasu-pasu ni tuhata pabua hot di padamuna jala pabua na olo hamu mangulaun ni debata rap dohot tami. Sai di parrohai Tuhan debata aman ni Tuhan Yesus Kristus marhite-hite tod di Perbadia maka burjuhon si ulau muna na pinasahat Tuhamu sadarion asa marsangap Tuhan debata di hurianai. Amin. Ale Rudi Silitonga upasaha matuhamu tohonan situa di HKBP Tanjung Sari Resort Tanjung Sari di bagasan goar ni debata ama anak dohotod di Perbadia. Amin. Atong jalo hamuma pasu-pasu ni tuhata pabua hot ni padamuna jala pabua na olo hamu mangulaun ni debata rap dohot tami. Sai di parrohai Tuhan debata aman ni Tuhan Yesus Kristus marhite-hite tod di Perbadia maka berjuhon silamuna na pinasahat Tuhamu sadarion asa marsangat debata di tonga-tongani huriana.
Amin. Amang dan Inang, mari kemari berhadap ke jemaat. Hamu dongan sahuria di HKBP Tanjung Sarion, jakum makamu manasida di bagasan dame, sudema hitawam magogo tumangyakon nasida, asa majadi ulaw nasidai, uhut makorhon hasangapon ni Tuhata Yesus Kristus Raja ni Huriai. Alani pasatami ma sahalak sian dongan naung majalo tohonan pasahaton sepatah dua kata. Shalom. Nandi hormati perjulutu Tuhata, perjulu-julutu padita resort nami, amang padita marhehe pasaribu, padita nami warnet, siburian do inang bibel nami, dohot akasitua na adong dita TKBP Tanjung Sarion. Sosongoni tu tim musik nami multimedia dong aku petugas sound system. Kami medok molate jongjok kami di son majalo tohona sia Tuhani. Kami medok tangyang manggido tangyang tu amanginang tangyakok kami asabui dulok kami tohona lele Tuhanon tujuluan niari. Saya kami be boy akka mangulahon sudi akka ulaon na marhubungan tu si gereja tahun. Kami mandok melate tu sudi melate mahami hamna tolu tu hamuna amang inang. Song-song ni ma hatasak kami na tolu melate ma di tuata melate ma sudi horas. Martangyang mahita. Ale Tuhan di bata amanami na di Banua Gijang, maliati marohanami tuho ala ni asi ni roham diak kadungan namion. Sai tabay maturohan na sida kasile olehon nitod di perbadia. Asalam maroha jala margogo na sida mangaraduti tohonan nasahat tu na sida sadarion. Asi maroham do di sude ruas ni huriamon. Asalam hot hapresyon na sida be, jala lam ture parangin na sida mangiutoko. Sungguli marohanami asa masih hakolongan unang adong si picango dihami. Asa lam rarat harajaumu, jala marmulia guarmu nabadiai. Amin. Mari dehita sian buku di nomor 140 ayat 4 lau sudul ma akan naung majalo tokonan hasituau. Dokhata mewakili ruas pasatami tuamang situa en Sibarani mewakili perhalado pasatami tuamang situa Jihasi Matupang dohotu situa na pensiun pasatai mati kitu amang Sibarani.
Shalom Marita, saluhna. Oras. Na humu parsangapi kami. Amang pendeta. Amang pendeta, saksoni inang pendeta, inang bibil pro, inang diakonis, sudi amang perhalado, si Tuha Kewetan Tosari, ama nami, ina nami, saksoni anak kon nami akan apo sebulung. Tapuji matwata di hari sadarion. Nakinian au sebetulnya kurang persediado di sisa tahun tu gereja untuk kuriat tahun dan apalah boto mana kadia siulaon. Alai kebetulan tiba-tiba amang situa sekretaris amang ampera simbolon madokotau amang ai pawar hatton na purna bakti hita sadarion amang situasi Luis saksoni nama jakkon na baru amang mazom madokatain na jadi apa sebetulnya sesongna bulu utaroto anak pesongoni minta maaf marita salu nate di hamuna manami saluhna do ruas mulutuk pe yang nami wakili ba sada silo pauwi dua silo pagarong mulutuk pe au mewakili ruas saluhna te madok kata tu amata na fesiun do aka amata inata natajakon gabisi perhadado di bangsa tikyon sudi meta rawatan ulia te nang parsangapi hami na perjulu amang situa Luis dinang purnawakti ima di tanggal 4 Juli 2020 sada. Ada orang sohu kupasahat akat anuli hatana dinggan di hatani negaratta patah tumbuh hilang berganti. Jadi awak peranonok patah tumbuh hilang berganti. Patah tumbuh saling berganti sebelum diganti sudah ganti, sudah ada ganti. Dari Horos Maria Mang Setia Lubis di nang Purnawakti di Bagasa Tikyon 24 tahun mah pelanannya amang semulai amang markobasi ulaun di Kota Gam, Banda Aceh, di Aceh. Sahak musim makubasi di Hurata Tanjung Sarion, hubigi nak keningan di Tikting kira-kira 20 tahun. Jadi pada waktu perjalanan panjang don amang Lubis di bakawasi Muna di pelayanan Muna di tengah-tengah Huriai. Mulut terbayang doau di Kota Gam biru selamat amang makubasi. Dan dia di PHP na hualami hami di Tanjung Sarion mulu na dialami amang Lubis, situa Lubis di pelayanan di Banda Aceh Aten. Alai besar Tuhan amang au situa siwarane akibetul dora ala situa na fasiuna orang amang sekretaris ni amang mah dokata kere soni dorawon. Jadi menhubereng ke pelayanan amang di Tanjung Sarion ya betul-betul sangat padat. Dakolan na melayani ruas amang do melayani di bagasan dewan-dewan di bidang dewan-dewan. Sahat tutikyon ra dong do pe kadewan natoktong ikut serta amang Lubis melayani. Bunyi musa saksoni nang makubasi aka yana kota
sekolah minggu. Di si merigau kita di Tanjung Sarion amang dungro ham sebanda Aceh. Muluh bereng pelayanan amang sekolah minggu betul-betul do di lewan amang tiki do waktu. Jala tadi di persauran di gudang di sekolah minggu ta nasalilingan. Alani sidohoro nami tu amang setua luwis. Tak boto mang na resep niate. Amang situa luwis ma na boto resep ni bagaimana amang situa luwis dan inang baru tak kubolon berperan mendukung program-program di gereja HKIP Tanjung Sari di Huriat HKIP Tanjung Sari. Tak kolam program pelayanan di HKIP Tanjung Sari na dohot amang. Dohot di luar HKIP Tanjung Sari. Bahkan Tuhan nasa mengenal Tuhan Yesus Kristus. Tu daerah pelosok alana amang do di bidang pelayanan marturia. Alani amang Luis dak bola gajan do honokku di pas-pas di Watama pelayanan muna itu dulu narion. Gak bisa ada garam mai nang di sebagai contoh di tengah-tengah ni ruasta nang di tengah-tengah ni perhaladun. Jadi menutup penwaing di ketetapan ni huriatta purna waktina kolam pelayanan secara administratif do nagabe tak pasti dohoti tamang Luis melayani di tengah-tengah huriatta. Ale mulu pelayanan di nasingido pe ra di parar huriatta do pe amang Luis dohot ate. Jadi pos doruhan nami nang tua katikinan yang ro di pasu-pasu di Batama amang setua Luis suak songoni inang buru tapulun naro mendukung pakkubesion amang Luis di tongan hurata sanggi ma tujuan narion di dalam kagajang umur mulutuk pe purna bakti di bahasa tikion tua kapelayan di tengah-tengah masyarakat nan di tengah-tengah hak Kristen lumum di tengah-tengah marturia totong ma amang Luis di pas-pasu di Bata di Tuhani akka keselamatan di perjalanan nang akka yanakon nong di pas-pasu di Bata di bahasa-bahasa di Bata di tengah-tengah keluarga totong gawe mata las ni rohai tujuan neron songoni majo hatanami seruas tu amang Luis ate sahata mahita le karuas nami ate mulat. Jadi sok songoni manang di inanami amanami nau di bison gabe songon perhubes di tengah-tengah ni huriat tahun ate. Bahasa udah kon nak kenian patah tumbuh silih berganti ate. Tak udah kon hilang berganti hilang berganti songon na roa bigion songon na stewi gion. Alai nunga di versi kuriok kamu amang inang sebelum pesiun amang situa Luis bahkan beberapa tahun kamu nunga belajar di tengah-tengah huriat tahun nunga diberi kamu na bahasa luhu na kana masa bahasa situasi bahasa cara melayani nunga gudang bimbingan sian amata pendeta, amang pendeta, sudah na tuhamuna. Jadi unang mariswangi haduan dia kaya pelayanan niate. Alana pitu nak kinian panggilan tu nama kubasi tu kaya pelayan di tengah-tengah huriatan pitu. Na pituon tidak bisa dibeda-bedakan. Kayak sama Pancasila di mana? Bertaut-tautan masih reng-rengan. Mulang nilayani na sarenay, mahonor tu na sarenay. Alay buwa no niya mang. Baru hita malah mangalaksana honon. Tafangido gugu tu dewata. Kalau dewata do na mangurupi hita. Marhite ton di perbadian. So tertutup kita mang di pedalanan. Yakin mahmu. Budang go tantangan. Budang do si hadapan ni akka perhubas pelayan di tengah-tengah huriat ruway. Dang songol jalan tol amang lotta, dang songol jalan tol.
songodalan namar kari kilido. Alani sosohno nami seruas tuamuna asa berek kamu tu dia do arah nanang sidala namuna asa totong dituntun de bata hamu amang medelat ton ulauni ikut tugu durwasi mulo malas mulo marsahid dulon dak pola la di materi tatanyakon soalnya kaya nak kota sekolah minggu tidak dasi akan malas tidak dasi itu sebetulnya mula kana marsak tapuli dan dari dipangido ruas syak kita neber pelayanan neber lebihan alamak lupita mang iba sang sada 25 tahun ni melayani mula lau kita sejauh ni ruas ahama itu ke ruas ngaro perhaladu menunggu bila tahunan ini sebetulnya dah ngapalai talio pikirat tamang melayani ka ruas yate jala saya kunci silonokku nalana iba sipata mul makubal suriaun mululo parkelon lumubu di hamuna inanami inang soripada inang persodu bolon soalnya amata soripada ate mulu borhat amangon lau marhubas tutungatungan huriai lumubu di waktu-waktu nah ditentukan ikut damir sejabu amang inang ikut merdamir sejabu suatu merbadai hamu di malam minggu nai HP masuk minggu pagi jamanan paling lambat harus sampai di gereja mendengar badai amang ate nah itu perwa kau pakaian masalah sepele sebetulnya pakaian on asa udah kerja kadongan masalah sepele lumu dah makanan nami parwa kamu jubahnya matai sotun lari do casting nai ate sotun lari casting nai termekel dan karuas di budian ate kahami ruas kudik termekel enabado amatai ena sebering natai nak sejai borhat saksoni do nang inatai lumuwi ana super di huna matai do nak nian inatta nanang maragedai inna dia waktu sarata ida siron nami tuhamuna amang nami na perjulu situa amang situa Nelson Jimmy Sagala na paduahon inang situa Yopi Guru Manurung na patuluhon amanami situa Rudi Silitoa mula tama di hamuna amang sanggiak matutulun nariom di batana mangaramoti hamu so tung tertuk-tuk kamu amangate alani siak kami ruas dohonai ma tuhamuna tuamang situa luwis kada wada jarum yang patah jangan disimpan di dalam piti mula do kahatana misala satonga-tonga nami satonga tuan karuas tuhamu amang luwis so tung disipat tamu di bagasar roha asasuna du pamai siburu puas siburu bakara mulu puas habis soada mara imaja siron nami tu hamu namang situ luwis tu amanami inang ima perhadu baru ba saya dipasu-pasu di batama hamu dohon nama tu hamuna sahat masulu sahat dibuan horena nunga di jalo hamuna salarium hasit tuauni tohonani sahat mahamu tujulan narion di pasu-pasu Tuhan tuat tamana maramo kita shalom amin Wasata mima muse mewakili parhalado amang situa JH Simatupang SHMH. Shalom.
oras marita salutna. Mauliate ma di huriatta, mauliate manang di uluan di huriatta, full timer, dongan parhalado dot ruas sudah tadi son. Kami mewakili seluruh paradalo, pasaton, saotik, hata tu amanami, terutama Amang Lubis. Jadi mau lihat ma di Amang Lubis, di Pakobasya Muna di Nasalilingon, denggado ber kami Pakobasya Muna jala dilaksanakan kamu do Pakobasya Munai satu nagok tiki muna ima nama jalo pensiun di Bagasan Sadarion. So nganiro nang inang buru tapu bolon termasuk denggado pelayanan muna rajin duhamu terutama di sekolah minggu. Mau lihat mainang di Pangulia Munai turut cekamu ma satu amu se tutikina. So ngani mamang Lubis, so ngani itu inang guru tapu bolon. Diamu dongan nami situ amate. Tulu halak inang buru manurung situa sagala dengan situa silitonga nunga di jakon huria biamu nak kiningan jalan nunga di jakon kita sudah anggiat ma mangula hamu di huriaon songon edok ni amang pendeta nak kiningan nunga dia porsia itu ani hamu lau mangula di ulau ni songon edok ni amang pendeta juga nak kiningan amang pendeta marehe godang do karejo ni situa jala borat doon ngadiri punak kiningan pitu ulau ni situa jadi mat saya borat do alani mangula mahamu di bagasat Tuhani tetap ma hamu ma perbabayanan naringgan ulau kamu ma tohonani jala hobasi hamu ma uriat itu jualan narion mau lihat mari Tuhan mau lihat mari kita sudah salam Shalom, pasatay mamuse itu amang situa na pensiun, amang situa Dr. Andrus Ramli Lubis. Salam. Horas. Nah hormati kami amang Pendeta Resort, doh sude pangulagok tiki, doh sude damang dainang parhalado ni HKBP Tanjung Sarion. Nah hormati kami sude hamu amanginang doh napasobulung ruas ni huriata parjolo upasahatami sekeluarga hamalateon ni rohanami tutuhatta pardenggan basai diurupi hami ya jarajari hami sahat naboi hami pensiun di Bagasas Sadarion soni tuakana pangula nagok tiki mulai mangula hami tau siap lupitu di huriaon na mga jarajari hami na mga liot contoh telada tu hami na mangurupi hami mulai ate ma amang inang sudenai di baik kamu asaboy hami mangulahon tohonan nami songoni dongaku parhalado ni HKBP Tanjung Sarion nauk pensiun dohok na mangula depe sa tikyon moliate ma di pasarohan nami tu hamuna ala sisadaroha hita jala mas tukul-tukulok kita marsirupak kita dia kaulauta na pinasahat ni huriata tuhita sangonima madok moliate hami tu sude ruas ni huria
Namanang yakok kami. Asaboy hami mangula di tonga-tonga ni huriay. Di hamu amanginang siap pangulaw nami, husa dari hami do, godang kahurangan nami. Tarlumobi ma, di ruas ni sektoronom, na merasakan secara langsung pelayanan nami. Kami mohon maaf. Tangyakok kamu mamang inang. Ado nga kaparhaladot ta ni huriat taon. Asa mangula mo se mangulahon ka tungonan na sida dohot denggan. Tarlumobi ma di dong aku nang di tabiskas sonari gabi situa tulu halak macelas situtudo rohaku. Boy na sida di tabison di napetsiu kami. Saido di tangyang. Doho pangido aku tu amang perdita resort doho parhalado ni huriaon. Yoloy na sida mau leate ma di pasar rohanami. Mau leate di pasar rohanami. Hujalo hami do cendramata sian huriaon. Sian hamude amanginang sude ruas ni huriaon. Sian hamude. Nakikubege di titing tong warong di bawah padurungon. Jalarong do ruas ni huria na pasahaton karya ni tangan na songon na di altari. Do arong do penasing sian karya ni tangan na sida di pasahat na sida. Tada holong irohan na sida di pangulaw nami. Muliate ma amanginang. Daktar balas sami sa luhuk nay. Tuhat taima. Na mga lehon pasu-pasu na taba niya kapasu-pasu. Na ang lehon nito hatta rin tonga-tonga ni hamu sa luhut na. Tarlumobi ma di huriat taon. Tatangyakom ma parhaladot ta. Asa margogo na sida manguluhok kita ruas ni huriaon. Asa lamgadda ma akana porsea jala si huto Tuhan Yesus gabi marsangap ma Tuhani marhite-hite kehadirat sahalinami saharinari sian hami saluh keluarga di sordo keluarga nami parumain nami boru nami helanami doh aka keluarga nami pasahaton moleate Tuhamuna horas madihita. Mulai tema di muakama nami na madohata di bagasan ibadaon. Tau dutima ibadata mari di mahita sian buku di nomor 660 sia sada Laos Jongjong Mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhu silehon-lehon na dinggan do nasa ulibasa na mauliutus. Upasa tami masian na nilehon mi tu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom.
pasu-pasu mai jala ramoti, asa ho parhasiang hami pelianon, pati pulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam, dohok di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalamu tadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam gir-gir hami madok mo leate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajonmu, say saut molomoni roham di Banua Tongoon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Una kami togio to pangujunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame, jalahamu ma pasu-pasu sia Tuhan ta debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaur homa damena tutodim. Shalom, hamu akamanami dohot inanami dohot akan napa subulung. Ami parhalado dohot parhobas di tonga-tonga ni huriaon. Pasahaton selamat hari Minggu di hita. Tok-tok husungguli kami asa tajamoton protokol kesehatan, pakai masker, jaga jarak dan cuci tangan. Asa di sido hita mancalo pangodiano siat buhata. Salai horas madi hita.